Поздрав за Божидар, наказателят. Аман, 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 аман. Лей, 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 лей. Божидар наказателят, катари перушница пинела. Најкурвари по принцип, со скебут мангел е лупка. А баче ако се налажи, качола курвари. Калел тумаре ромниен, пинелка испиринел. Тумаре банка матја, направо камере туменге, мокатар душмани. Макерен бутла и фора, те намарав тумен. Капагав тумаро шеро. Отново му върви, каперава тумен пенела, о наказатели. Каге сте ве мапукаму, каге сте ве вијачи, само на лајфове се каните. Километри далече, правят се че ги няма. Пред мен мајку бе, кушен со манге мени. Те давам, аз заклевам се душмани. Макерен ботла и фора, копкуро. Каперава тумен, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите. Пенела, о Божидар наказателя. Косан кера манге со манга. Каника старчи дарав ще ви бија. Наљаво, надјасно, чанка на каперава. Шматките си лајат, а кервана си върви. Мишки пенела, о Божидар, кадето мо минава, където не стреля.